Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa dalam acara NTB Belajar dari Rumah. Sehat, cerdas, membanggakan. Well students, welcome to Mistika's English class. Pada kesempatan hari ini, Mistika akan menyampaikan materi tentang expressions of asking and giving suggestions or advice. Well students, adapun tujuan pembelajaran pada hari ini adalah 1. Pada akhir pembelajaran, peserta didik diharapkan untuk mampu mengidentifikasi perbedaan dari ungkapan berdasarkan situasi. Students will be able to identify the differences of the expressions based on this situation. Yang kedua, peserta didik diharapkan mampu menggunakan ungkapan-ungkapan memberikan nasihat atau saran berdasarkan situasi. The second, students will be able to use the expressions of giving advice or suggestion based on the situation. Well students, pada kesempatan hari ini, Ibu akan fokus kepada bagaimana caranya memberikan saran atau nasihat kepada orang lain. How to give an advice or suggestion to others. I bet you will ask, how do I do that? Bagaimana cara saya melakukannya? Baiklah, mari kita lihat penjelasan berikut ini. Sekarang, mari kita lihat arti dari kata-kata suggest atau suggestion itu sendiri. Seperti kalian lihat, suggest adalah kata kerja, means to give a recommendation that is to introduce or propose an idea or a plan about what should be done by someone or for someone's consideration. Jadi suggest itu adalah kata kerja yang berarti menyarankan. Berarti kita memberikan rekomendasi berupa ide atau rencana tentang apa yang seharusnya dilakukan oleh seseorang untuk pertimbangan orang itu sendiri. While suggestion is a noun. Suggestion is what someone offers you in the form of opinion, advice, plan or idea about what you should do or how you should act in a particular situation. It can be accepted or refused. Jadi suggestion itu kata benda yang berarti apa yang seseorang tawarkan kepada kalian. Bisa dalam bentuk pendapat, nasihat, rencana, atau ide tentang apa yang seharusnya kalian lakukan atau bagaimana kalian seharusnya bertindak dalam situasi tertentu. Suggestion itu sendiri dapat diterima ataupun ditolak. Jadi bisa kita simpulkan, giving suggestion or advice adalah memberi seseorang sebuah rekomendasi yang bisa berupa pendapat, nasihat, rencana atau ide tentang apa yang seharusnya dilakukan atau bagaimana kita bersikap terhadap situasi tertentu. Well students, now I will give you some examples of how you give your suggestion or advice to someone. Ada dua bentuk yang bisa kalian berikan untuk memberikan nasihat. Satu, bentuk formal atau resmi. Dalam hal ini artinya adalah bentuk-bentuk memberikan suggestion atau advice yang akan Ibu sampaikan ini bisa kalian pergunakan untuk memberikan nasihat atau saran kepada orang yang lebih tua atau yang lebih kalian hormati. I would suggest you to, my advice would be to, may I suggest that we,
Dan berikutnya adalah ungkapan-ungkapan yang less formal atau ungkapan yang dapat kalian sampaikan jika kalian ingin memberikan suggestion atau advice kepada teman-teman sebaya. For example, you should, maybe you should, it's better for you too, why don't you, have you thought about, have you tried, you had better, you had to, if I were you, I would, or if I were in your shoes, I would. Oke. Students, tadi kita sudah belajar bagaimana cara menyampaikan atau mengungkapkan ataupun memberikan saran atau nasihat kepada orang lain dengan cara formal ataupun less formal. Now, I will give you some examples or we will learn about the differences in using the expressions of giving advice based on the situation. Jadi berikut ini adalah bentuk-bentuk dari ungkapan memberikan nasihat atau saran tersebut berdasarkan situasinya. Yang pertama, use of should and ought to. Penggunaan should dan ought to. Should artinya seharusnya. Ought to juga sama, seharusnya. Contoh kalimatnya adalah, you should do more exercise. Kamu seharusnya lebih banyak berolahraga. You should bring hand sanitizer when you go out. Kamu seharusnya membawa hand sanitizer ketika kamu pergi keluar. You ought to stay here with me. You ought to consume vitamin C. Berikutnya adalah, you can change the advice into interrogative statement for a consideration. Bentuk selanjutnya adalah kalian bisa merubah nasihat atau saran tersebut menjadi pernyataan pertanyaan sebagai konsiderasi atau rekomendasi kepada orang yang kalian ajak bicara. Sebagai contoh, why don't you drink your medicine? Why don't you go to school today? How about going to the cinema this weekend? How about leaving him some money? Jadi maksudnya adalah untuk lebih menghaluskan pemberian saran atau nasihat tersebut. Jadi walaupun mereka tidak menerima saran kita, itu tidak masalah. Next, you need to pay attention to the use of about in the expression. Seperti penjelasan ibu sebelumnya, bahwa kalian bisa change the advice into interrogative statement, kalian bisa merubah saran atau nasihat tersebut menjadi pernyataan pertanyaan. Kalian harus mengingat atau memperhatikan penggunaan preposisi about dalam ungkapan tersebut. Contoh, how about going to the cinema this weekend? How about leaving him some money? Bisa kalian perhatikan di sana, setelah penggunaan how about atau setelah penggunaan preposisi about, di situ ada penggunaan verb atau kata kerja. Jadi ketika kalian ingin membuat kalimat yang menggunakan about, kemudian diikutin oleh kata kerja, maka kata kerjanya wajib diikutin atau diakhiri dengan ing. Contoh, how about plus verb ing plus complement. Penjelasnya. Ibu kasih contoh sekali lagi. How about visiting our teacher today? How about studying together for the exam? What about having lunch together? Bentuk selanjutnya adalah you can put yourself in the person's position. Jadi, kalian bisa menempatkan diri kalian kepada posisi atau situasi orang yang kalian hendak berikan saran atau nasihat tersebut. Atau kalian bisa berandai-andai.
Contohnya adalah kalimat pengandaiannya. If I were you, I would be careful. Jika saya jadi kamu, saya akan lebih berhati-hati. If I were you, I would go to the doctor. Jika saya adalah kamu, saya akan pergi ke dokter. If I were you, I wouldn't eat that. Jika saya jadi kamu, saya tidak akan makan itu. Bentuk selanjutnya adalah jika kalian ingin memberikan suggestion atau nasihat, jika kalian ingin memberikan saran atau nasihat secara tegas. Bentuk selanjutnya adalah when you want to advise someone firmly. Jika kalian ingin memberikan saran atau nasihat kepada seseorang secara tegas. Artinya, kalian ingin orang yang kalian beri saran itu melakukan saran kalian. So, the examples are, you had better be here before we start dinner. Kamu harus ada di sini sebelum kita mulai makan malam. You had better not forget Tom's birthday gift. Kamu harus tidak boleh melupakan hadiah ulang tahun Tom. You had to eat fruits and vegetables or you will get fat. Kamu harus makan buah-buahan dan sayur-sayuran atau kamu akan bertambah gemuk. Now students, let us see how can we use the expressions in a dialogue. I have one dialogue between two students and let's watch it. I'm too fat. I think you should eat more fruits and vegetables. You should not eat cookies and sweets. But I have done it all. You had better do some exercises then. How about going to the bed earlier at night? Okay, I will. Thanks for your advice. Well, students, now let's watch the following video again about giving suggestion and advice. Listen carefully and identify the expressions of giving suggestion and advice in the dialogue. Dengarkan baik-baik dan identifikasi ungkapan memberikan saran dan nasihat pada dialog. Here's your book. Thank you. Come in. Thank you. Sit down, please. Okay. How are you doing, Evelyn? I would be better if Corona finished quickly. How are you? I'm good. I enjoy my time at home a lot. Do activities, and you should not think a lot about the coronavirus. And you ought to stay home during the pandemic. I really don't want to think about it, but I can't help it. I need to go out for a walk. Yes, I know how you feel. I learned that the virus has caused as many as 3,000 cases of death and still growing. And you should read more information. Oh, I do read about that, Dila. I'm just bored at home. Usually at this hour, we eat at canteen and play with our friends. Yes, I miss that moment too. But if you're bored at home, how about playing music? You have keyboard in your house, right? Or planting flower, have you tried? I have done it all. But I miss singing with our classmates in the classroom or in the park. Well, if I were you, I will invite our friends to have Zoom meeting and talk about everything. By doing that, we still at home and meet our friends virtually. That's a good idea. However, you should also go out, Dila. You had better
some exercise outside your house. Yes, I will. We had better to bring hand sanitizer as well to keep ourselves and others safe. Yes, let's help the government, and above all, I hope coronavirus is over. I hope so. You shouldn't think a lot about the coronavirus. You ought to stay home during the pandemic. You should read more information about the deadly virus. You should go out. Well, the students in the dialogue give advice or suggestion with modals should and ought to. Students, murid-murid yang tadi dalam dialog tersebut menggunakan atau menyampaikan saran menggunakan modals should dan ought to. You shouldn't think a lot about coronavirus. You ought to stay home during the pandemic. You should read more information about the deadly virus. You should go out. Students, perhatikan bahwa pengucapan modals verb should and ought to diberikan penekanan untuk menyatakan bahwa kalimat tersebut adalah pendapat atau rekomendasi yang mungkin sebaiknya dikerjakan oleh lawan bicara. Selain modals should dan ought to tadi, untuk memberikan suggestion atau advice, kalian juga bisa menggunakan can atau dapat. You had better do some exercise outside. We had better bring hand sanitizer. Students, seperti yang sudah kita dengarkan tadi, siswa-siswa tadi memberikan nasihat secara tegas atau they give their advice firmly. Mereka menggunakan ungkapan had better. You had better do some exercises outside. We had better bring hand sanitizer. Selanjutnya, interrogative advice. How about playing music? Why don't you try planting flowers? Students, barusan kita sudah dengar siswa pada video tersebut memberikan nasihat dengan memberikan pernyataan pertanyaan. Contohnya adalah, how about playing music? Why don't you try planting flowers? Well, students, tadi adalah beberapa jenis contoh ungkapan yang dapat kalian gunakan dalam memberikan saran atau nasihat kepada orang lain. Now, look at the following dialogue. It has not been finished yet. Try to complete the dialogue using the expressions of giving advice that you have learned. Perhatikan dialog berikut. Dialognya belum diselesaikan. Coba untuk menyelesaikan dialognya dengan menggunakan ungkapan memberikan nasihat yang telah kita atau yang telah kalian pelajari tadi. Demikian pembelajaran pada hari ini. Kalian juga dapat menyaksikan tayangan materi ini pada laman berikut. Semoga anak-anak selalu sehat dan selalu ingat untuk menerapkan protokol kesehatan seperti mencuci tangan dengan sabun, menggunakan masker, menjaga jarak atau physical distancing, dan jangan lupa untuk selalu berdoa. Sampai jumpa!